E mafai ona faaaoga le my SCB wallet? Ah, perfect. Also, can I get a juice for that table over there, please? Thanks. O le best lea. With my SCB wallet, you can now quickly scan and pay for your shopping and bills or even transfer money. Samoa Commercial Bank, Samoa's best choice for banking. Tulaga masani o faiga palota i le maea o se Paeaiga, e 3 masina e faagasolo ai tapenaga mo le faiga palota, e aofia ai le aso e faataape ai le Palemene. Afai o le a pau le Tala o le Tupe, e i ai ni toa ogaoga e lua e ono le mafai ai ona fai se tapenaga mo se palota tele i totonu o le 3 masina. O le toa muamua, ia, e le o po se lilo o lo o faagasolo le faafouina o le resitala o a tatou lola palota. Ua logo mai e le Ofisa o Faiga Palota ua ausia le 52% o le resitala i le tulaga aoao. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le mamalu o le Palemene, e faigata ona faagasolo tapenaga masani mo se faiga palota i luga o le Tulafono o lo o i ai nei. Ma o le a moomia ai le tuuina atu o mataupu o faiga palota mo ni faatonuga faale-Tulafono mai le Faamasinoga Maualuga. Galuega o le Aso Tau i le Malo. Faitauga o Tulafono Tau Faaofi. Tulafono Tau Faaofi o le Faatatauina o Tupe 2025/2026 Lona Faitauga Muamua. Tulai mai lau Afioga i le Minisita o Tupe. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te faatu le lafo, Ina ia faitauina nei le Tulafono Tau Faaofi o le Faatatauina o Tupe 2025/2026 i lona faitauga muamua. Faalua, Minisita o Galuega Tetele, Minisita o Faalapotopotoga a le Malo, Minisita o Leoleo. Fesili po o le a faitauina nei le Tulafono Tau Faaofi o le Faatatauina o Tupe 2025/2026 i lona faitauga muamua. O i ai finagalo e saunoa ma le Ioe? Auese le leai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, tulai ma le faaaloalo. Se i tulai mai lau Afioga i le Sui E tusa ai ma tatou Tulafono Tumau o le Maota, ona e faalogologo atu ma le totoa e tulaga ese foi lenei taeao e tusa ai ma le saunoaga a le Afioga i le Palemia i lana saunoaga faa-Minisita ua aumai ai le faasilasilaga o le Tala Faatatau Autu o Tupe o se mataupu tau le faatuatuaina o le Malo, confidence issue. O le mea la lea e talosaga i lau Afioga ia pe tapa foi sou finagalo i lalo o Tulafono Tumau o le Maota 93 ma le 94, ona e foliga mai e tatau ona tatou alo atu i se palota tauvalaau e faamanino ma faamaoti ai le mataupu lea ona o le issue of confidence e pei ona saunoa le Afioga i le Palemia. O le fesili po o le a faamaonia le faitauga muamua o le Tulafono Tau Faaofi o le Faatatauina o Tupe 2025/2026, o e lagolagoina, tutulai mai. Hon Fiame Naomi Mataafa. Hon Tuala Tevaga Iosefo Ponifasio. Hon Lautimuia Uelese Vaai. Hon Olo Fiti Afoa Vaai. Hon Leatinuu Wayne Sooialo. Hon Valasi Luapitofanua Toogamaga Tafito Selesele. Hon Faualo Harry Jeffrey Schuster. Hon Lagaaia Tiaituau Tufuga. Hon Niuava Eti L Malolo. Hon Matamua Seumanu Vasati Sili Pulufana. Hon Seuula Ioane. Hon Mauu Siaosi Puepuemai. Hon Toeolesulusulu Cedric Pose Salesa Schuster. Hon Lautimuiamanu Ringo M. Purcell. Hon Faleomavaega Titimaea Tafua. Susuga Maulolo Tavita Amosa. Mo i latou e teena le lafo, tutulai mai. Honourable Tuilaepa Fatialofa Auelua Sailele Malielegaoi. Honourable Lauofo Fonotoe Nuafesili Pierre Lauofo. Honourable Sala Fata Pinati. Honourable Lautafi Fio Selafo Purcell. Honourable Loau Solamalemalo Keneti Sio. Honourable Faimalotoa Kika Stowers Ah Kau. LEALAILEPULE Rimoni Aiafi. LENATAI Victor Faafoi Tamapua. Peseta Vaifou Tevagaena. Faagasealii Sapoa Feagiai. Aliimalemanu Moti Momoemausu Alofa Tuuau. Leaana Ronnie Posini. Auapaau Mulipola Aloitafua Mulipola. Tea Tooala Peato. Tagaloatele Pasi Poloa. Seuamuli Fasi Toma. Foisala Lilo Tuu Ioane. Fuiono Tenina Crichton. Agaseata Valelio Tanuvasa Peto. Magele Sekati Fiaui. Maiava Fuimaono Tito Asafo. Fesolai Apulu Tusiupu Tuigamala. Honourable Laauli Leuatea Polataivao Fosi. Honourable Tuuu Anasii Leota. Fepuleai Faasavalu Faimatasua. Honourable Mulipola Anarosa Ale Molioo. Honourable Toelupe Maoiautele Poumulinuku Onesemo. Honourable Leota Laki Lamositele. Manuleleua Paletasala T. Tovale. Masinalupe Makesi Masinalupe. Ale Vena Ale. Lupematasila Galumalemana Tologata Togia Tile Leia. Fuaava Suluimalo Amataga ma Aiono Tile Gafa. Faaiuga o le tatou palota valaau, o i latou e lagolagoina le lafo e 16. O i latou e teena le lafo e 34. Ou te faasilasila atu ua teena le lafo ma ua faapea ona le faamaonia le faitauga muamua o le Tulafono Tau Faaofi o le Faatatauina o Tupe 2025/2026, ma ua faapea ona teena ai le Tala Faatatau o Tupe 2025/2026 a le Malo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le mamalu o le Palemene, ia, e pei ona folasia i le lauga faa-Minisita, o le taunuuga ua tatou oo i ai i lenei taeao, ia, o se taunuuga sa mafai ona tupu, a o lea ua faatino ma faailo ma faamaumauina i faamaumauga a le tatou Palemene. Ia, e talia e le Faigamalo, ioe. Aua o le upu lava lea sa tatou talanoa ai i le amataga o le tausaga i le tatou galuega o lo o faagasolo, o le finagalo o le Palemene e fai ai le faaiuga o so o se faigamalo, e faapena foi le faigamalo lenei. Ma ua matou sauni i ai lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Faafetai tele i lau Afioga i le Fofoga Fetalai faapea le mamalu o le Palemene mo nei tausaga sa tatou feagai ai mo le galuega. Ia, o a mea na tutupu, ia, tatou tuua i le fola o le Maota lenei. O lea ua taatia lo outou finagalo tatou te faataape ma faamuta le tatou Paeaiga, tatou faia ia o lea. Maea le galuega a le Palemene, lea ua faatino. O le laasaga o le a sosoo ai, ia, lafo maia lo outou faatuatuaga ia te au nei ma le Malo, o le a tauave laasaga e tapena ai sa tatou faiga palota e tauala i se fautuaga mo Le Ao o le Malo, ia, po o ni fuafuaga foi mo le Faamasinoga e mafai ai ona faatino lo outou finagalo. O le toe otootoina atu lena o le fonotaga a le Palemene e pei ona usuia i lena vaiaso. Ua avea foi o se mataupu sa laualuga i talanoaga a le atunuu, ia ma ua faamauina foi lo tatou tala faasolopito. I le taimi lenei e pau lava le vaega ua ave i ai le silasila a le atunuu, ia o le galuega fai a le Ofisa o le Komisi o Faiga Palota, po o le a le taimi ma le aso ia e toe foi ai si o tatou atunuu aua ia le tatou faiga palota. Ae fiafia e faatalofa atu i le maimoaga a le atunuu i ona tulaga faalupe, paia faale-talalelei, ia faapea outou mamalu faale-atunuu o le a le oo i ai ia se faamatalaga. A o le vaega 13 lenei o le tatou polokalame o lau palota o lou leo tuufaatasia e le WT Media, Komisi o le Ofisa o Faiga Palota, ia faapea foi le lagolago ia a le SANParks ma le TV1, ae ua mafai ona auina atu ona o le agalelei ma le lagolago mai a le Faletupe o le Samoa Commercial Bank. O lea foi Ia, ua ma faatasi ai ma le afioga ia Semo Tafa, ia, po o le tofa foi ia Malolo Lima Vaepule, o le sooupu o le Ofisa o le Komisi o Faiga Palota e pei ona pueina atu ai le tatou polokalame lenei, ia, i le fale tele o le Ekalesia Katoliko, le afioaga o Lefagolii, a o faagasolo ai le galuega resitala a le Ofisa o le Komisi o Faiga Palota. Faafetai atu ai i le susuga i le fesoasoani ia Fanaliko Fala mo le faaavanoaina ia o le maota o le Ekalesia aua ia le pueina o le tatou polokalame. Faatalofa atu Semo Tafa. Talofa lava Seuga Vaivasa, ia, ma le maimoa ma le faafofoga a le tatou atunuu. Ia, o le taua lava foi lea ua e faamanino i le maimoa a le tatou atunuu ia le tulaga sa i ai ia le Fonousu a le tatou atunuu. Faataape la ia le Palemene foi ona o le tulaga foi lele ua le pasia le Tala Faatatau o le Tupe ma vaega ia e pei ona i ai i le maimoa mai o le tatou atunuu. Ia, ae ave loa ma le silasila a le mamalu o le tatou atunuu, ave sao lava i le Ofisa o le Komisi o Faiga Palota. Ia, e pei ona i ai ia le vaega lena, ia, i le faafofoga ma le maimoa a le tatou atunuu. Ia, e moni lava le saunoaga Semo Tafa, pei o le isi lava lena vaega na ou faailoa i le amataga. E leai lava se isi ofisa o le Malo o lo o ave i ai le silasila a le atunuu, ua na o le pau lava lenei o le ofisa ia, o le Komisi o Faiga Palota. Ae o nisi na o vaega taua ua faailoa e Semo Tafa o le a ave i ai lau silasila ia, i le tatou polokalame lenei foi vaega o le afiafi. O le vaiaso ua tuanai, sa tomo atu ai le tatou polokalame le afioga ia Tootooaleava Dr. Fanaafi Aiono i lana folasaga o le fesootaiga o le Tulafono Agai Faiga Palota. A o le afiafi lenei, ia o le a outou maimoa i le folasaga mai le sui o Tupulaga Talavou le tamaitai ia Feagaimalii Soti Mapu i lana folasaga o le taua o le sao o Tupulaga Talavou i faiga palota. Usi mai le maimoa. E muamua ona ou solia afutia ma ou faatulou, tulou, tulou, tulouna lava, paia ma sa o Samoa o faafofoga mai. Malo le soifua maua ma le lagi e mama. O lenei folasaga e faapitoa mo tupulaga talavou. O tupulaga talavou, o tatou o le fatu ma le lumanai o lo tatou atunuu o Samoa. O tamaiti aoga, tagata faigaluega, tagata faipisinisi, ma tagata e tausia o tatou aiga mo le lumanai. Peitai, e ui i le toatele o i tatou o tupulaga talavou o le atunuu, ae o lo o itiiti pea le avanoa e faaleo ai so tatou sao aua faigamalo ma le taitaiga o si o tatou atunuu. O le mea moni, o lou le palota, o lona uiga, o le a filifilia e nisi tagata lau aiatatau, o le a leai sou sao mo le filifiliina o taitai o le atunuu, fausiaina o tulafono, paketiina o tupe a le atunuu, ma le faaleoina o so tatou manatu aua upufai a Samoa ma le lalolagi atoa. O lau palota, e le mo na o le filifiliina o taitai, ae mo se lumanai manuia. I Samoa nei, e pito sili ona toatele tupulaga talavou i si o tatou atunuu. O le 60% o tagata Samoa o tupulaga talavou. I le palota, o tupulaga talavou o i latou e amata mai le 21 tausaga i le 40 tausaga. O lona uiga, pe lata i le 80% o tagata palota o tupulaga talavou. Ae ui i lea, e tele ina faatuatuanai a tatou tupulaga talavou. E tele foi ina le iloa e tupulaga talavou lo latou sao taua i le faigamalo o Samoa. O lau palota, o lou sao lena. E te palota i se sui faamoemoeina e fai ma sui o lou itumalo, e fofogaina ou lagona ma ou manatu. Ne i te i ua fesiligia po o le a le aoga o lau palota. E aoga mo oe, e aoga mo lou aiga, o lau fanau, le nuu, le ekalesia, ma le atunuu atoa. O lau palota e iloa ai le ola o le paoa, le sua o le vai, le aooga fua o fanau, le lelei o auala, le fai o malae vaalele, le lelei o totogi o tagata faigaluega. O lau palota foi e iloa ai pe maua ni avanoa faigaluega mo tupulaga talavou, pe o i ai foi le faamuamua i le puipuia lea o lo tatou siosiomaga ma o tatou tagata mai suiga o le tau. o lau palota foi e te filifilia ai tagata e fai ma faataitaiga lelei mo tupulaga atiae o Samoa, tagata e tautala i le faaaloalo ma fai filifiliga fai ma le alofa aua se lumanai o Samoa. Ae ina ia mafai ona palota, e tatau ona e resitala, ma e amata i le aso. Tupulaga talavou, ua na o se alaga faamanatu. Ou te uunaia malosi outou tupulaga, resitala nei loa. O lea ua faafaigofieina le resitala. E mafai foi ona e resitala i luga o le initaneti. E faigofie, e leai se totogi, ma e vave lava. E mafai ona e resitala mai i lau telefoni po o le komepiuta. Ma le isi mea, i lalo o le Tulafono Faiga Palota, e sala tupe $2,000 pe a le resitala. Tatou sauni. Aua le toai atu i le aso o le palota ae amata nei. Resitala, fesoasoani i au uo e resitala. Pau tusi e moomia, o lau pepa whanau, o lou tusi folau. Afai ua e matai, e moomia foi lou pepa matai. Ia e silafia le aoga o lau palota. Faaleo so outou finagalo, aua le atinaeina ma le tapueina o soifua o tupulaga talavou o si o tatou atunuu. Ia avea tatou ma tupulaga e le na o le talia le lumanai o Samoa, ae fausia. O lau filifiliga e te lelei ai, o lau filifiliga foi e te paū ai. Palota ma le poto. Filifili e oe le tagata e te manuia ai mo le lumanai. Samoa e, tupulaga e, ala maia. Resitala ma palota. O le manuia lea o a'u, ma oe, ma Samoa atoa. Manatua, o lau palota, o lou leo. Faafetai tele lava, soifua ma ia manuia. E taua le folasaga feagai ma alii mo tatou le tupulaga talavou e toe faamanatu ai le taua o lo outou sao i faiga palota. Ia e faataua lou sao. O le a faia se tatou malologa puupuu toe foi mai ona see lea ma silasila lo tatou atunuu ia i le pitolaau po o le tatou vaega taua mai le Ofisa o le Komisi o Faiga Palota. Hello, yeah. Mai le 10,000 na send atu lau my SCB wallet. E, 5,000 fai le whakau ma le 500 ku lau kanga. Ma furu marka bari sa wai. Thanks, Mom. Let me take care of that. Oh, it's okay. Thank you. No, don't worry about it. I got you. Scan and pay, my SCB wallet. You're welcome. E whaapoko e malo whaatau. I'll pay for that and you can put this back, please. Thanks. Ole best lea. With my SCB wallet, you can now quickly scan and pay for your shopping and bills or even transfer money. Samoa Commercial Bank, Samoa's best choice for banking. Talofa lava, o le Samoa Commercial Bank i Fagamalo Savaii lenei. Salafai aulelei. O le lagolago autu lena o le tatou polokalame le faletupe o le Samoa Commercial Bank i lona lala i Fagamalo e faatalofa atu ai le tamaitai ia Sovalu Tagaloa faapea le tamaitai ia Sialataua Solomona o lo o galulue i le tatou lala lena e pei ona i ai ia le afioaga o Fagamalo. Semutafa o lea ua taoo mai nisi o vaega taua e pei ona e faailo le amataga i galuega faagasolo a le Ofisa o le Komisi o Faiga Palota. O le taua, ia, o le maua pea o le avanoa, ia, e faafofoga ai lo tatou atunuu i le tala sao, a, o le tala moni e auala atu i le Ofisa o le Komisi o Faiga Palota, ia, e tauala i le Afioga i le Komesina o Faiga Palota, le Afioga ia, ia Toleafoa Tuiafelolo John Stanley. Ia, o le a ia auiliili la ia tulaga ia, ia, ma vaega o le a tatou tulimataia, ia, i totonu o le isi 3 masina po o le isi 6 masina. Ia, lea totoe o le tausaga, a fua i masina lea ua tatou aulia Iuni, ia, o le isi 6 masina lea totoe o lenei foi tausaga e pei ona i ai le maimoa ma le faafofoga a le tatou atunuu. Ia, ou te iloa o le taua lena o le vaega, ia, o le a ave i ai le faafofoga ma le silasila a le tatou atunuu. Taua lou maimoa, faafofoga lelei, matau lelei, e te malamalama ai. Pei lava ona silafia, ia lea ua i ai le faamoemoe a le Palemene e pei ona i ai ia le faataapiina foi a le Palemene ia. O le galuega a le Ofisa o lo o faatali i le taimi nei, o se poloaiga mai le Ao o le Malo i le aso e faataape ai le Palemene, ia ona faapena foi lea ona faatino galuega a le Ofisa nei e tusa ai foi ma le Tulafono. E i ai nai mataupu laiti foi o le Tulafono e ao ona fesiligia ai foi se faamaoniga foi o le Faamasinoga, ia ona o lo o faapea mai le Tulafono o Faiga Palota e 6 masina. 6 masina ia foi e pupuni ai le lola. Ia 6 foi masina ae le i faia le faiga palota ua faaulu ia mea o sui tauva, peitai ane, ia o lea ua feteenai nei ma le Faavae, o lo o faapea mai le Faavae e 3 masina pe a faataape le Palemene. Ia o nai vala laiti nei i le taimi nei, ia o lo o faapena ona tapena le Ofisa foi o lo o galulue faatasi ma le Ofisa o le Loia Sili, ia e tuuina atu ai foi lenei mataupu ina ia mafai ai ona aumai se finagalo foi o le Faamasinoga e mafai ona faatino ia tatou palota i totonu o le 3 masina, aemaise lava o tulaga i galuega foi a le Ofisa o Faiga Palota. O le galuega a le Ofisa, o le 6 masina e tapena ai mo se faiga palota e tusa ai ma le Tulafono. Ia, peitai ane, ia, o lea e faapea mai le Faavae, e 3 masina pe a faataape le Palemene. Ia, o le galuega la lena i le taimi nei, o lo o galulue le matou ofisa ma le Ofisa o le Loia Sili ina ia tuuina atu i luma o le Faamasinoga Maualuga a le tatou Malo, ia tuu mai se faatofalaiga a le Faamasinoga e mafai ona faatino le galuega a le Ofisa, ona o lea ua fesuiai uma ia taimi faatulagaina e tusa ai ma ala o le Tulafono. Ia, pei o le galuega la lea e fai i le taimi nei. E fua foi la le matou galuega i le i se aso foi e aumai ai le poloaiga a le Ao o le Malo i le aso tonu o le faapena ona taape ai le Palemene. Ia, e amata faitau mai loa i na aso o le 3 masina, ia e faatino ai galuega ina ia mafai ona toe saili ia se faigamalo fou, ia i se faiga palota, ia e pei ona i ai le lalo o le Tulafono. I le taimi nei foi la o lo o galulue lava le Ofisa e faaauau le resitala. E pei foi la ona silafia e le mafai ona lelei se tatou palota ma se taunuuga lelei o se palota pe afai e le maua se numera lelei o tatou tagata palota. O le galuega lena o lo o faagasolo nei. Ma e talu mai lava ananafi ina ua maea foi le faataape fono a le Palemene, ia, sa matauina ananafi le tumutumu mai o le atunuu. Faapena foi i le tatou galuega o lo o faagasolo i Savaii. Ia, e momoli atu le faamalo ma le faafetai. A o le galuega lava ia, ua leva lava ona tatau ona oo mai e omai e fai le resitala, ae ona faatutugata o tagata. Ia lea la ua oo mai le taimi ua faapena ona faataape vave le Palemene ma ua tatau ona faatino palota i se taimi vave, ia ae le o faaletonu tatou lola e le o atoa le numera, se numera lelei e mafai ona faatino ai. Lea ua 50% le aofai o tagata lea ua resitala, 48% la lea e gaoioi atu ai le ofisa e taumafai ina ia maua uma, ia ae le i oo i le taimi e tuuina mai ai le tofa i le Ao Mamalu o le Malo ma lana poloaiga. Ia, aua o lena e amata atu ai le 3 masina foi lea e faatino ai le galuega a le ofisa nei. Ia, o le tatalo lava i le atunuu, ia tautuana, o la e tatala le tatou ofisa i inei i Mulinuu, faapena foi ma tatou ofisa i Salafai. Ia aemaise foi o lo o faagasolo lava le galuega i tua i le motu tele i Salafai, ia e afifio ae e resitala. O manumanuga lava ona o le aulape o le Tulafono, o le Tulafono a e le resitala, o le sala e $2,000. Ia, e le se tupe laitiiti lena seleni, o se tupe tele. A o le resitala, e leai la ma se tupe e alu ai. O lo o faapena ona faatino uma e le ofisa ia le gaoioiga, faatupe e le ofisa le gaoioiga o lo o faatino ina ia maua amio o le atunuu e resitala ai. O le faanaunauga lava o le 100%. A maulalo o le 90%. O le agaga lena foi lele ina ia leai se tagata e le o mafai ona faatino lana aiatatau e palota ai. Ia, a o le avanoa e faatino ai o le resitala muamua. E pei ona faailoa atu foi le taua le lelei o le tatou lola. A lelei le tatou numera o le tatou lola, o le a faapena foi ona toatele le atunuu e mafai ona faatino le latou aiatatau aua le filifiliga o tatou sui. E ese le taua foi o le vaega lea. E pei ona faasisina, o se numera lelei lava le 100%. Ia, ae a pau ifo, o le 90% e tatau ona maua o le tatou lola. Lea la ua 52. Ia, toe 48 la lea e galulue atu ai le tatou ofisa. Ia, o le tataloga lea i le tatou atunuu, e tatou onosaia e faatino lo tatou tiute faaletulafono. Ia, e tatau lava ona e resitala, e tatau foi ona e palota. Ia, o le se faamatalaga lata mai na i galuega o lo o faatino nei, ia malo lava i le tatou atunuu le onosai. Tautuana fai lau lesitala. I mea ane fai le tatou palota i totonu o le isi 3 masina, ia, ua le aofia oe i totonu o tatou faiga filifiliga. Ia, manuia le tatou tapuaiga a le tatou atunuu. Faafetai. Lea la ua manino foi i le malelega a le Ao o le Malo lea ua tuuina mai le aso tonu lava, aua o le mea lena lea na taua e le Afioga i le Komesina, se i faailoa mai le aso tonu lava e faataape ai le Palemene, e faitau mai loa i na aso ia le tulaga foi lele o aso e tatau ai ona tilotilo i le aso e fai ai le faiga palota. Lea la ua faamanino mai, o le aso 3 o Iuni, aso 3 o Iuni o le aso Lua, aso Lua, aso Gafua, aso Lua. O i ina le aso 3 o Iuni, ia lea o le a faataape ai le Palemene. Lea la ua manino le aso e faataape ai le Palemene. Ia tatou tilotilo loa laia i galuega a le Ofisa o le Komisi o Faiga Palota, ia i le tulaga foi lea o le faataotoina, aua o le isi vaega lea na taua, ia o le galulue faatasi ma le Ofisa o le Loia Sili i le tulaga foi lea ona o Tulafono a le Ofisa o Faiga Palota ma le Faavae. Ia e i eseesega o masina, 3 masina ma le 6 masina, ia o nai vala na lea na matuai faamanino lelei e le Komesina o Faiga Palota i le tulaga e pei ona i ai. A o le taua ua oo ai lau tala i i le vala lea, ona o le aso lava lea na usu i ai le Fono ma faataape ai le Palemene, matau la lea e alu lava le galuega ia i inei i Savaii. O le se ai na faalogologo uma ia le atunuu i le Fono, aemaise ia, sorry, e ke vaai i ai e ka ae loa le 12 foi le faasolo. Le sau o le solo a, sau o le solo foi lele a. Ia, no loa lo faailoa atu foi lele Afioga i le Komesina i Apia le tulaga lea ua i ai ma avatu le lipoti i lena aso. Te iloa tagata nei sa faafofoga uma ai i le fono. Ona iloa ua faataape, kiliki ai le mafaufau, le mea o le a tupu, a, usikai loa, usikai loa, a ua leva ona taualaga le sifi, omai omai ia, omai e lesitala, a. Ae nonofo faataape o le Palemene, usikai loa le sifi, sau le solo. Ae faafetai, omai lava ma aumai ia pepa e resitala ai. O le uiga la o lau tala, o tatou, se la ua leva lava ona iloa. Ae pei e tuunofonofo i le taimi mulimuli foi lele, o le uiga o le tala ua leva ona iloa, la e omai ma pepa e resitala ai, sao lelei lava, faamaonia ai mea uma. Tulaga lena, e pei ona i ai nisi o vaega taua mai le tatou Ofisa o le Komisi o Faiga Palota. O le a tatou see i se tatou malologa puupuu ona toe taliu mai lea i lona vaega faaiu. Hey! Oh, wow. Amai. I really like the app you're using. You mean my SCB wallet? Yeah, how do I get it? Mom, I'll call you back. I found her. Do you have a SCB account? Yes, I do. Perfect. But first you need to register. Once that's done, you receive an email with a link. Just sign up with the username and password, then download the My SCB Wallet app and you'll be able to scan and pay or transfer money. Vei mala ua mena ku fi lau telefon ke se me ke fia malamalama ai ngange. O le best lea, Samoa Commercial Bank. Are you coming? Yes. Samoa's best choice for banking. O lo e maimoa mai lau palota lou leo i luga o le TV tasi. I le toe foi mai o le tatou polokalame i lona vaega faaiu o lau palota lou leo ia i lona vaega 13. A o le lagolago autu lena o le tatou polokalame ia le faletupe o le Samoa Commercial Bank ma le tatou ofisa po o le lala lena ia e pei ona i ai le afioaga o Fagamalo. O le a tatou see mai mo le atunuu ia i le asia ifo e le tatou ofisa o galuega a tatou fale resitala ina ua taunuu mai ai le aso tofi o lena vaiaso. O le auai lena a le nuu o Avavao ina ua oo atu le tatou asiasiga i le taeao o le aso tofi, e aofia ai foi ma nisi o sui mai Saleaula. Sa o latou misia le aso na oo atu ai le resitala i si o latou nuu. O le isi vaega sa maitauina, o nisi o aiga o lo o aumau i Upolu, sa matuai malaga lelei atu lava i si o latou afioaga e faia ai a latou resitala. Toatele lava o nisi sa o latou misia le faagasologa muamua, lea ua agai mai e faaaoga le avanoa mulimuli lenei ua oo mai ai le ofisa i si o latou afioaga. Faatalanoa ai foi se tasi o alii talavou i le taua o lona sao i faiga palota. Taimi nei e tolu lava sui mautinoa lea ua ou iloa e au o lea o le a tamoe atu nei foi itumalo. Ia e le faapea foi maumau pe ana faapea e mafai ona alu uma le kisi tolu lea. Ia ae o lea e choose one, tasi lava lea ma ia e ave foi lau faamuamua i se tagata e vaai atu e active mai. E mafai ona tulai mai e faaleo manaoga e toa le loto, e faaleo manaoga o le itumalo i totonu o le Palemene ina ia mafai ona alualu i luma ma mautu le itumalo. E oo mai le tatou faasologa i le afioaga o Saleia, e faaleo toatele nisi o lo o auai, o le toatele lava e pei sa maea ona o latou resitala i le faagasologa muamua. E tai tutusa lava ma le faletele o le Ekalesia EFKS sa faagasolo ai le resitala i le afioaga o Manase. O le fale resitala o le afioaga o Safotu e pei ona faia i le faletele o le Ekalesia Katoliko sa faatumulia e le gata o tupulaga talavou ae faapea foi tinā ma tamā matutua. E ui le toatele ae sa vave lava ona faagasolo le galuega a le ofisa ona o le agai uma atu o tagata resitala ma pepa moomia e i ai le pepa whanau ma le ID o lo o i ai lona ata. Faatalanoa ai foi ma le sui o tupulaga talavou i le taua o lo latou sao i le auai ai i faiga palota. Ia o le taua lau palota, ia ua lea ua uma ona fai ia le resitala, ia e tatau ona ia palota i se sui o le a faapena ona avea ma ma faipule totonu o si o matou nei afioaga, ia palota lava ma le poto, palota tagata se sui e iloa e manuia ai nuu, ekalesia ma aiga. Sa lasi le tatou asiasiga i le Ofisa o le Komisi o Faiga Palota e pei ona i ai i Salelologa. E feoloolo i latou sa maua atu o lo o faatali mo le faia o latou resitala. A o le faafitauli e pei ona matauina, o le agai atu lea e le atoa uma atu pepa moomia, po o le agai atu foi e aunoa ma se pepa faamaonia o ia o le tagatanuu Samoa aua le faatinoina o lana resitala. Sa maua ai foi ma nisi o sui tupulaga talavou faaalia o la finagalo e tusa ai foi o le tapenaga mo faiga palota. Fia ai lou o le vaai mamao le mo le lumanai mo le itumalo atoa. E le na o se tagata se toatasi, ae mo le lumanai, aua o le isi tagata, e aga palota i le isi sui o le tupe, mea tau tupe. Ae ia au ia ma lau au, lau au palota i le sui lea ou te mafaufau i ai, mo le atinaeina o le itumalo atoa, mo le manuia lautele o tagata uma. Ia pei o se... O le a se taua o le resitala mo faiga palota? E le resitala ia e faamaonia, so o se faamaoniaga, faamaonaga lea mo matou aemaise lava mea nei, aua a le mafai ona, a le resitala, e le mafai ona palota. Ae a resitala, faigofie mea uma i le palota. A o lau au ia mafaufau, e tele se aoga mo au. E le gata foi mo au, ae le gata foi lea mo fanau o lo o tutupu ifo foi i totonu o aiga ma nuu ma ekalesia ma faapena. O se faataitaiga lelei foi lea mo fanau mo le lumanai. Aua e tatau i fanau ona tilotilo, fai pei o tatou o matua e faatilotilo mai fanau i le mea lea e tatau ona fai. Ia o le mea lea e fai le palota e atoa lau 21 tausaga ia agavaa mo le faiga palota. E tatau la ona tatou resitala, ia ma e tatau foi ona i ai se tatou leo ma se tatou sao i totonu foi o tatou itumalo taitasi, aemaise foi si o matou itumalo nei o Faasaleleaga Nu.1. O se vaaiga lena sa i ai le asiasiga a le tatou ofisa ia i tatou fale resitala ia e pei ona i ai le Aso Tofi, lea sa toe taualuga ai i le tatou ofisa ia e pei ona i ai le maketi i Salelologa. Fai foi isi tumu ia o i latou o lea sa maua atu e le tatou ofisa ma nai a tatou faatalanoaga lena ia mai tupulaga talavou i latou o lo o agai atu ia aua le faatinoina o tatou resitala. O i latou sa matauina ia i le tatou ofisa i Salelologa ia o i latou ia ua pasi mai a latou afioaga mai le faasologa lona lua lenei ia o le tatou galuega resitala. Tatou te le mailoa pe sa tuatuagia pe sa o atu lava le tatou galuega o la e a e a e taotooto lava ia i outou tofaga, a o le vaega taua lena o le toe maua ia o le isi avanoa i le maea ai o le pasi mai o le galuega lona lua ia o le tatou resitala. A o le Aso Faraile lea sa tatou asia ai ia ma le afioga ia Samutafa ia tatou afioaga e pei ona i ai le afioaga o Paia. Ia lea sa i ai le tatou tamaitai talavou sa faatalanoaina, ia o ia lea sa muamua lava ia ona taunuu atu i tatou fale resitala i le taeao o le a maimoa mai ai le atunuu. O le a se faamoemoega taua o lau palota i lenei tausaga? Ou te iloa se faamoemoega taua lava ina ia mafai ona mo se lelei o si o matou nuu nei, ae le gata i lea aua le alualu foi i luma mo le lumanai. O lau palota, o lou leo foi lea. Ia, o se tasi lena tamaitai talavou o lea sa maua mai le tatou polokalame ia, i le taeao o le aso Faraile, e pei ona i ai le galuega resitala ia, i le afioaga o Paia Seumanutafa. Faafetai, manaia le usupo o le tamaitai talavou lea pei ona i ai, ina ua ia o lona tala, o lea e fai le galuega i lo latou nuu, ia faatasi ma galuega ia sa faatino i Samauga, ia faapea foi ma le Fagaalii, a lea e puina ai le tatou polokalame mai la i Matavai Safune, ia pei ona faagasolo ai le galuega resitala, ia i le tulaga e pei foi ona i ai ma molimauina i le tulaga o le faaauau pea o le galuega resitala o lo o faagasolo e le ofisa e le gata i vaega e fa ia o mai tua, lea ua i inei i lenei foi itu o le motu tele i Salafai, ia o le tatou ofisa i Salelologa, lea na e taua foi le vaaiga sa i ai le ofisa i Salelologa, a o le tatou ofisa autu i Mulinuu e pei foi ona i ai. Ia, o lea o le a faatulaga ia isi o nofoaga e faatino ai ia le auaunaga. E i ai ia le gym lea i Tuanaimato, ia ma le gym la i o i le Apia Park. Ia na ona ou faailo ae o le tapena o isi na o tapenaga a le Komesina ma le Pulega ma le Ofisa o le Komisi o Faiga Palota, ina ia mafai lava ona maua le avanoa e agai ai le tatou atunuu foi lele e le i faalogo. Ia, i le tulaga e o ai e fai ia le resitala, ona o le tulaga foi lele tauvao e i ai le tumutumu lea e i ai le ofisa autu i Mulinuu. Ae pei o le ua ou faailo atu tulaga lena, e te fiu e te sola, se maua oe le sifi. E te sola mai Apia i nei, o lea ou te faatali atu i Salelologa, le ofisa lea i Salelologa, e te sola mai agai i tua nei, e sau lava o lea tu atu i tua nei. E pei o nei otootoga na lea e i ai. Ia, e taumafai e agai mai, ia faaaoga le avanoa lenei, ia aua ia le faatinoina o lau resitala mo tatou faiga palota. O le a se tulaga i ai se tala lata mai ia i latou ua maea ona faatinoina ia resitala Seumanutafa? O le tala lata mai lea e i ai i tatou faamaumauga, o le Aso Faraile lea e i ai le faamaumauga lenei, o le aofaiga o le mamalu o le atunuu ua maea ona resitala, ua 62,577. 62,577 le aofai o le atunuu ua maea ona resitala mai le mai le la vaiaso mai le vaiaso lenei, aua o lea foi sa avatu le update i le la vaiaso, e ese foi le numera. Ia o le numera lena lea ua i ai i le taimi lenei. Ia pei ona ou fai atu i le Aso Faraile lea e i ai le faamaumauga lenei, ia ua tatou i ai i le numera lena ua 62,577. Tele le numera ia tapaki foi mo le mamalu o le atunuu lea ua maea ona resitala, ia ma maua o latou suafa ia i le i lola latou i le gata o latou afioaga, a o latou itumalo. A faapasene la ua 53.4%. Pasi ma le afa. Pasi ma le afa. Ia, a o faanaunauga ia o le Komesina ma le Ofisa, ia au le 100% lea na taua e le Afioga i le Komesina i lana folasaga. Pasene na lea e tule le Ofisa i le taimi lenei e mafai ai ona faatino le tatou palota, ia po o le 90% pe a i lalo mai o le 100. Lona uiga, o lea lava e totoe pasene lea e tuli i le taimi lenei e le Ofisa o Faiga Palota e ala i galuega ia e alu i tua galuega resitala. Afai foi la o faafofoga mai o lea la a oo atu ia le galuega i lou itumalo, o lona uiga e tatau ona e agai mai e te resitala, ia po o Apia foi, po o Salelologa, i nuu ia e taulalata i vaega o lo o i ofisa le Komisi o Faiga Palota, ina ia mafai ona o tatou vave ausia ia pasene o lea e taumafai e tuli ina ia mafai ona fai le tatou faiga palota. Galuega la o le vaiaso fou tauta e mo le silafia, Seuga mai Vasa mo le silafia e le tatou atunuu, o le a faamaea ai ia Gagaifomauga, faamaea Gagaifomauga 2. Ia lea i ai ia Faletagaloa, o galuega na lea faamaea, ia ae amata atu ai loa ia Gagaifomauga 3. Gagaifomauga 3 lea faasolo atu ai i le itu le la. Galuega la na e amata i le aso 2. Manatua foi le aso malolo, le aso Gafua ona o le tatou sisigafua. Ia, omai la le ofisa, amata ai loa le galuega i le aso 2, ia ma faasolo atu ai loa le i o ia Vaisigano 1, Vaisigano 2, amata atu ai ma Falealupo, le itumalo palota o Falealupo, e pei o itumalo na, lea la agai ai le galuega i le vaiaso fou. Ia, a o faafofoga mai la itumalo nei, ma afioaga lea e iloa i totonu o itumalo ia, faaaoga le avanoa, faaaoga le avanoa lea e pisa atu ai, ia, ina ia agai ane e resitala pe a faapea e te le i resitala i le tatou galuega lea sa sau i le tausaga na tea nei. Faaaoga lea o le avanoa lenei e te resitala ai, ia, ma aveesea ai pe i ai le tulaga foi lele o le le aafia ai o oe, ia, i le tatou sala, aua o le isi lea vaega tau ta soo e tope atu lava. le alu lea ua alu ai le galuega i le faiga palota, le gata o lea e alu le resitala, la ua tapena Patia ma lana foi vaega i le tulaga o le tapenaina o le palota. Tapenaina o le palota. Ae le mafai la ona tuu ai ma le tulaga lea. Na ona uma pogi le lola, le usitai i le sifi, sauni, pay mai lau 2000, tapena atu le vaega lena e o atu e ao le sala. Ia ma vaega faapena o le palota, e i ai foi le sala o le palota, ae ia e manatua, taumamao oe mai le sala lea ua ou taua, ae sau e resitala. Malo faafetai Seumanutafa le taulogologo. Ia aua lava foi le nofo silafia ia e a tatou afioaga, e le gata foi lea i si o tatou atunuu atoa o le a oo atu i ai ia le tatou galuega resitala. O le isi vaega lea sa matou tau mai matou vaavaai ai i nei ia i nai nuu ia ua oo i ai ia le galuega, o aiga foi ia o la e aumau i Apia, ia le taulaga, o la e agai mai, agai mamao mai lava i nei i a latou afioaga tai pei la o itumalo lea ua oo mai ai le galuega e faatino ai a latou resitala, ona o le latou mau e faigofie atu ai le agai mai nei o lea e i ai pulenuu ma vaega uma faapena e faamaonia ai ia nai lo nofoaga e pei ona i ai i le taulaga. Ia tatou onosaia ia i le taugata ma le agai ma toe agai mamao mai i nei, ia ona o le tulaga e tatau lava ona mautu ia vaega ia o pepa ia e faamaonia ai ia le faatinoina o lau resitala o tagatanuu o Samoa, aemaise lava ia o afioaga ma itumalo ia o le a e palota i ai. O le a tauta, ia, Seuga Vaivasa, ua toe pai atu lava i le vaega lea e le i maea atu polokalame lea ua e taua ona o le taua o le vala lena, ona o le mamalu ia o i latou o le atunuu i Savaii nei, e sili atu ona iloa i inei, masani ai le pulenuu i inei i lona nuu, nai lo Apia foi lele, ia, e ala ona o atu i Apia e nofo i le vaiaso ona o galuega, tulaga faapena, ae o lea e fai nuu i inei, ia o lea foi a faapea o le matai, o lea e matai i inei, a faapea foi o le tamaitai, ia o lea e fai foi lele komiti, le komiti a tina i inei i Savaii, ia ma mea uma lava na, a iloa e le pulenuu i inei, aua a faapea la e te alu atu i le pulenuu i Apia po o Vaitele nuu na, e le iloa, e fai o le le iloa e le pulenuu, ae le iloa foi e ita le pulenuu. A o i, e iloa lelei e le pulenuu, o ka ita, ta te nofo mau i inei, o ka ita o le tama fanau a Loka nuu lea e i ai. Pei o le isi vala lena, ma e masani lava tagata nei, na foi le usu atu, e manava i Aso Faraile, omai i le vaamoe, ia weekend i inei, Aso Sa i inei, loloto ai i inei, o atu i le Aso Gafua, usu atu i le Aso Gafua, e le taugata i tagata Savaii i matou motu, le mea lea o le o atu i Apia, omai, o atu omai, ua masani ai lava la, lea la ua faaaoga ai le avanoa lea, lea ua iloa ua oo i lona nuu le galuega, faigofie lava mo ia na o le sau lava, faatino, toe foi atu e faaauau tiute ma galuega o tautua ai po o le Malo, kamupani ma Faalapotopotoga Tumaoti, ia o la ua mafai ona faamauina i le lola o le latou afioaga. Moni lava Seumanutafa, e manatu foi o le taualuga lena o le vaega 13 ia o lau palota o lou leo. Faafetai i le Ofisa o le Komisi o Faiga Palota i le galulue ma le faatoatoa, faafetai i le SANPOD ma le TV Tasi. E momoli foi ia le faafetai faapitoa i le tatou lagolago autu le Samoa Commercial Bank mo le lagolagoina o le tatou polokalame. Faafetai foi i le atunuu o lo o fiafia e maimoaina ia le tatou polokalame le gata o Samoa nei, ae faapea foi i atunuu e mamao. Faafetai le tali mai a nuu ma itumalo e tusa ai o le agai atu a le tatou ofisa mo le galuega resitala. Faamagalo mai foi se upu ua sala ia i le maimoaga a le atunuu ma le matau mai o le agaga maualuga ma le faanonoga ina ia faailoa atu mataupu sao ma taua e te tapena lelei ai mo le faiga palota. Agalelei le Alii i si o tatou atunuu ma oso ma malosi ma Seumanutafa e faaauau ai le tatou polokalame. Manuia le faamanatuina o le atoaga o le 63 tausaga o le saolotoga o Samoa i le aso a taeao. Maua ia se faiga malologa filemu i si o tatou atunuu. Tatou toe feiloai ia i le vaiaso a sau sono faaopoopoga o le tatou polokalame i lona vaega 14. Tofa soifua. E, o ai le sifi gale. Ai, maua oe le sifi. Ai no, le ua kau maua le sifi. O le ua kau maua le sifi. Tatou toe feiloai i le vaiaso a sau. Tofa soifua. You wanna talk to him? Okay, sure, sure. My mom wants to talk to you. Oh, hey, hey, Mom. Whoa, I get bullet. My SCB wallet. Maua uma me ma oi. Olea, bit right. I got you. Okay, love you. Fai Mom. O le best lea. With my SCB wallet, you can now quickly scan and pay for your shopping and bills or even transfer money. Samoa Commercial Bank, Samoa's best choice for banking.